korara. Oh, iga iga iga. Nyebeke korwa igoro bono iga. Use egeisi. Soyerusie ekabu. Abere abwo. Nataka ikuwe straight lakini sawa. YouTube tokobeka straight unless kotagete kobwata eshorts. Shorts. Nabioto. Chimana chira zakuri kunyaisa. Aiga inche manga twachete estory. Sanale mara kuri kunyaisa. Mungu anaramete US kunika farm. Onye chistory chiaratotaririe atara. Batatu gusiani. Batatu gusi. Eight people are here. Abantu banyamira moroche say no, say no, say no. Ore bagi yaka microphone kari kari yake. Lakini sikubeba kitu yake. Yaani igoro ekero nkogenda Nairobi nomanyete egento nakorete, kakaga nabogoirie emic ya camera, manya goika riria nkorusia ebinto nyore mic teiyo nkare na omonto orusia, ngakwa ekiondoko eria yane ase nonyimaete, yaani ngateba gaki omonto abe oirire onkorire inche bono tindi yaani makere pi. Yaani buna naigete nyomba iga, nere entang'ani natang'anete korigia, nkanyora nayetigete ekerogo igoro. Alafu bono evideo haikutoka clear, ah nilisikia vibaya. Chiabo citizen omanyete okobasaba kwerende bakore. Lakini hapana, omanyete kuna kuna mahali ulifika ulikuwa light ilikuwa mingi ngoigete bono ukaira ni inse ekaba clear. Ekaba clear eh riri rita eh riri ritang'ani nilikuwa naongea na mtu wa familia ngatiga omonto ororo ayembekere tachi gokora ekwerende nkaminyoka nkairana nkanyora ere na nkacha koye reduce. Okay. Ah lakini Mike ilinikosea sana. Omo kwa omonyagitari watu hawakusikia alikuwa anasema nini. Abwate esauti, omanyete Danstan sauti yake iko juu. Abanto mbare buna intwe buna totaebwa rikono gokwana mpaka esauti egende. Japo ilikuwa simu yako. Ah, hii simu yangu naona video inaonekana aje? Inaweza kuwa ime inaonekana slant. Omanyete kwende yao toroteteti. Kwarora iga aria ekero okobeka iga aria egokorentera obosio nini nini. Eh. So kuna vile una rotate, unafanya settings. Ah. Ase naro abwo ase ogokora ekwerende. Eh, kuna settings ya rotate. Aria ekero okobeka igo ogosetia ase egokorenta ori orient orientation sijui something. Alafu obeke iga iga ekwerende yao nini auto rotate alafu riria ogochi gosetia obeke ekoika. Yaani 11 people mnaangalia hapo na mniambie. Haujairotate hiyo nini yako. Hmm? Haujairotate. Nimefanya auto rotate. Bantu ba Nyamira. Ase naro okoyerotate riria okobeka etitle, ase naro aria egokorentera obosio bwago flip, alafu orientation sijui nini nini. Bado mtu anaweza ikaifanya. Banto banto ga mokorigereria Nyamira tore mogokora seino ntebi ng'a twetire oo. Nyamira Nyamira we are on the way. Abanto ba Magwagwa, enda Magwagwa kwenu fanya story eh, lazima tufanye story Magwagwa. Magwagwa are you there? Sasa tuendi nikuonyesha watakuja tu. Watakuja.